Merhabalar. Bugün C Sharp'ta basit bir hesap makinesi yapımına bakacağız. Ben kodu yazdım. Şimdi ise bu kodu hep beraber birlikte yazalım. Şimdi öncelikle hesap makinesi yapmak için ne yapmamız gerekiyor? 2 sayı istememiz gerekiyor. Bir de seçim yaptırmamız gerekiyor. Çarpma mı, bölme mi, çıkarma mı? Bu yüzden öncelikle değişkenlerimizi bir yapalım. Integer değer olarak alalım. Değişken olarak sayı 1, sayı 2, bir de seçimimiz olacak. Şimdi bunları aldık. Daha sonrasında ise birinci sayıyı girmeyi ve ikinci sayıyı girmesini isteyeceğiz. Bunun için console writeLine diyelim. Birinci sayıyı giriniz. Daha sonrasında ise sayı 1 diye bir değişkenimizi değer atayacağız. Convert to kullanarak convert to int 32 diyoruz ki integer değer olarak alsın bunu. Readline ise bizim değer almamızı sağlıyor. Sonra bunu sayı 2 için de yapalım. Bu şekilde değiştirelim. Şimdi birinci sayımızı istedik, ikinci sayımızı istedik. Bunları atadık. Şimdi ise seçim yapmayı isteyeceğiz. Console seçimi ise yine bir integer değere atamıştık. Console writeLine diyerek toplam çıkış için 0 diyelim. 0. Toplama için 1. Çıkarma için 2. Çarpma için 3. Bölme için 4 giriniz diye bir menü aslında çıkarıyoruz kullanıcının karşısına. Daha sonrasında ise sayı 1 ve sayı 2'deki olduğu gibi integer değerlerimizi alacağız. Aldığımız değeri integer'e çevirecek. Ancak bu neydi? Seçim değerimizdi. Console readline dedik. Daha sonrasında ise if'lerimize gelelim. If seçim eşit 0 sıfıra eşitse ne yapıyorduk? Çıkış yapıyorduk. Böyle. Console writeLine çıkış yapıldı diyelim. Daha sonrasında ise bunları diğerleri için de kopyalayacağım. If tab if yanlışlıkla taba bas. Şöyle bir son bir tane daha. Bunları else if olarak yapacağız. Else. Sonrasında bir de else'imiz olacak. Daha sonrasında else if 1 girildiyse toplam diye şöyle bir şey koyalım. Çıkarma diyelim. Böyle yapalım.
çarpımı diyelim. Bölümü diyelim. Şimdi ise işlemleri yapalım. Çıkış yapıldı, toplam. Şimdi şöyle bir toplamı göstermek istiyorsak mesela sayı 1 artı sayı 2 yapacağız. Ancak bunu burada toplamdan sonra göstermek için böyle süslü parantezlerle 0. Mesela burada başka bir değerimiz daha olsaydı, diyelim a olsaydı, buna da süslü parantez içinde 1 yazacaktık. 0, 1, 2, 3 diye gidecekti. Ancak burada şey olduğu için sadece bunu böyle yapıyoruz. Bunları da böyle yapıştıralım. Sonrasında ise sayı 1 eksi sayı 2 sayı 1 çarpı sayı 2. Şimdi bölmede ise farklı bir şey olacak. Burada bir daha if açacağız. Neden? Çünkü bölen 0 olamaz. Bunun için ikinci sayı 0 ise farklı bir duruma gideceğiz. O yüzden burada bir tane daha if açıyoruz. If sayı 2 eşit 0 ise ne yapıyoruz? Console write line alalım buradan. Console write line'da bölen bu bölen 0 olamaz. Buradan da bir else alalım. If else tab boşluk bırakacağım. Bölümü 0 dışındaysa zaten sayı 1 bölü sayı 2. Şimdi çarpımı da yaptık. Bunu çalıştırıyoruz. F5. Şeyi koymayı unuttum. Noktalı virgüller yok hem de. Else'de console write line diyerek farklı bir sayı girdiniz. Lütfen seçim yapınız diyelim. Ve kodumuz bu şekilde. Başlayalım. Şimdi birinci sayıyı giriniz 12 girdim. İkinci sayıyı giriniz 6 girdim. Bölme yapmak istiyorum. 4 dedim. Ve daha sonrasında bunları koymayı unuttum. 1, 2 seçtiğimizde çıkarma yapacak. 3 seçtiğimizde çarpma. 4 seçtiğimizde bölme yapacak. 12 6 bölme dedim. Bölümü 2 diyor. Bu şekildeydi hesap makinemiz. İzlediğiniz için teşekkürler.